Failo mailo wali ilo pinangalo Malū o mawalo ola lo wali e failo mai ai lau au au na Malete ai lo fantu mamali lo imatsa ona olo alofa lo wali e paafetai la bailo alofa ua o sau e asamu mai ilo Sa umase ay laenaw na wibay tafe Ua o matua mo o mia o elo Wali ise i e alo pamai Maamole mole o lo uangala uangala 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 Taeao mātango Leleo vi inga, ma leleo le whaanetanga e alanga ina awa o le atua manu malo no mātou alanga ia vi ia lo usuafa e whawa. Le atua nuku le atua o ainga le atua o malo lano manangana. Le atua mātou te Oli ai le atua mātou te wha manu ai. Ono me sisilu e whaia mō lau whanau. Ia, whaawau mātango whio le anganga pa ia o mātou i ele whasoa le nei au le angala lei mai i la ua whio. I le nei Taeao mpokala me umai whio na mātou ia. Mātou te mō mia oe. Mātou te mō mia oe. Por kalam Malū Taeao molo pai ngal ni Taeao ia fa malo sia ai le tulilo Faaleagaga e o mea uma le vi inga o elo mātou tua le atua malo sima le atua sisi ese atau wa ia te mātou a vi inga fo ia tu ia te o le o Yesu amen Lau polkala Malū Taeao e whatalo whātu. Le polkala Malū Taeao Faaleagaga mo le ainga o le whātua. Haleluia tamu matene, tamu matina. Uso moto whawhine e le ngata i leo au nā le atua. So se tasi o mau mantatou polkala me. Whasoa o le nei vaenga o le Haleluia o le Taeao i ele anga le lei o le atua i ate o i ele pa i ele atua i eifa manu yanga le atua i ate o i nei vaenga o le Nui atu le atua o tato i eifo i tiuto mwhaiva manu i ele ta ua o kelani nei i ele le anga e to le ta polkalame le ta ofisa au tu lua sumalua Station Road i te tonu o tahu i au kelani Ia lei o le atua i polkalame whasoa o le Taeao. Ia o tātou sāwali wali atu.
Haleluya, mo le por kalame ile. Mo le por kalame o le Malū Taeao Faaleagaga ia. Haleluya, siva mai ma pese mai fia mai e pese la le tatou. Le pese le fai au. Sunga ya sile vai ngā. Haleluya, le fai au o tu so ai sale mo. Yo, praise God. Atalo fa sio tatou ai ngā urunga o penga ta fai langi yanga le yanga lofa. Haleluya, le tausala au le lei mai Palmerston North. Ia alo fatu mo o ele to fina fatalo vol sunga ile fatonu martato ofisa I to o tahu nei malo le soifua malo le tau ia malo foi fato to awa polo kalame o tato ia ile nei vai aso pa ia ato mo fa mana tuina pe yo tato lo to mole oli o le fa o lo tanga saunia lo tato ole I o Yesu geriso. Haleluya, lua fetau sanga o mawai o mai o lo tu mauno na malosi o lo tu mauno na anga le lei o lo tu maule matango fie eo o mai le nei jau J.Jimmy Brown William le uso au ona malonga lue. Haleluya, por kalame mo nei jau malo atu malonga lue atu le uso ia vi ia le li so baila le kango le la baila le siva lo ma tu baila le mana yo le siva fia al Taeao o te le Taeao nei le tu si fa nei ya I tu si le ayo ane o lo ma waile. Haleluya, le tulanga le ola e ala tol tatou Malū Taeao no le Taeao na tuli ai la walia o e vai se mea e fai tau sa maanga na nei le afiafi o na nei le afiafi e fai ai I ia le li tau sa maanga I Yesu mo no so ila tau sa maanga na amata le mulumulunga Sele manaya ai mulu au foi melelei mesili. Fata ja ima ye Yesu o mele bi fa mo atu ile tatou feau. Ole o tangata fo iale nei teu numa fale. Teu numa fale au fatulo te suma Malū Taeao le ufaina e suma le ala mai le iwa taia e teu fa ale pe te le fia ai ala e oti lo fia ai mena ta o tangata teu numa fale o le anga ia to Yesu e mulu vai o le au so tato i le Taeao le mulunga taimi o le mulunga o lo ia ile fe au lea haleluya wa batu mo oe ole mulunga lea ole mana onga ole ali ia tatou fatino ina mea malama e pe ona ia fataita ia sisila mai Yesu I loto le au so e fai se tia e fai asi maso fasofa ele o tula I mai stulanga haleluya ale u fatino Yesu balango Yesu o fai Yesu mea pe ole tuspa ia Haleluya, mo wala tu se sumo leono tu se Ioane arono foi upu e sulu mar sunto tele me utfia batu ia te uto ele o ma fai o to taimi le Malū Yesu le lato maftanga mal so Haleluya, le lato maftanga mal ai o tau Yesu tuli o to sunako e ino sia o to I fontanga nu ma fa pera ba to lu mo fono tau mo fai foi tanga tai fasioti o to uso o ta watu nei me ya te o upu ya Yesu o ta watu nei me ya te o nei yo o ile aso e tupu ai nei me ya to fa pe anele yangi me va pe me Yesu il falta
Hallelujah. Nei o lau saul whaotanga ele o se mea whaingo fie. Leanga o lau sa ilinga o lewana e no foletino. Le matatou no foletino, o le matatou wola i le tino. Ola i le whamaualunga ola i mea ese tātou te ola ai. Aora tātou o mai le whaotanga e le whaingo fie o nalo lau sa i le onga sami. Whainga tā, hallelujah. O le whaotanga le toa, e le anga o le aunga le o mea uma mana tātou taunu unga i le langi ma le ola e whaabau. O le tātou to e fui mai i le ali i wa fio mai lo na alo pele. Ina ia whai le leinga ma oe ma uma i tātou. Siwa inga mo mole mana oe fia whai lo hatu ma fia o le mulu mulunga. O tā pena i Yesu le, o tā pena i le aso lea, i le aso nei. Le aso nei. Pe atu i aso o mabae lua afe tau sanga, o mabae ma le aso nfatino ai, o le aso tonu al nei. E na whai e le mulu mulunga, o lona fina ngano lea. Hallelujah, o amea uma tātou te whaia. Tātou whaia i le loto le lei, le loto mama. Ma le loto au ngō fie whaise mea. E tātou loa mea uma tātou te whaia. O a tātou taulanga, o taulanga uma e whailuma o le atua. O taulanga e mamaona, o se o le taulanga mū, ma le taulanga e sunu i le afi o le nganga paia. Hallelujah. O lona mana onga lana ia te i tātou. E ao no tātou mulu mulu au foe. O le me whaia le au auna. A le wa mai a te oil Taeao nei. Me e tufi tau whao manuia o le atua. Tufi tau whao manuia o le atua. Mo le to e whaia se au auna. Aia ua tufi tau whao manuia o le atua le meta o le munumulunga. La e whai au auna i atu nula ao oe le atalii ma le afine o le atua. Le ua au mai e Yesu e pei o la Yesu o ali i onu ese. Onu ese wali i tai i lato. Ia i au lato wali. E eile a inga sa mali e toa. Eile a inga sa tuala. Eile a inga sa whenunu i wao. Eile a inga taulangi. Eile a inga o papa. Eile a inga malosi. Io e whapena le a inga taua ana tulou. A utala no a tulanga o le winga le tau whamatala. Ia malama tangata po le winga o le upu. Onu ese wale itai ila tau ke la kwala ile kamali o lunga. Ai fa mai Yesu a auto comparison. Fa atusa tusanga o tatou manu ese le ai o auto o le fana o le atua. O tatou o le fana o le atua. Tutusa auto. O ise fo mo mua sa o muli. O ise fiasili. Fai matangata mawalalo. O ai se fia pule, fai ma outou au auna. Ese le mana ia. Ese le matautia o mea umol. Mafuanga le o le Taeao nei, pe a manatu i le lua hafe mauna tupu tau sanga umawai. Si o mai i le nei Taeao, le manongi e moni lava. Paulo ia konito le manongi o le ola. O i mato o le nanamu ia keriso, o le talalele ia keriso. E le oso mato o manongi. E le oso mato o lelei, e le oso mato o poto a o mea mai ia keriso, le manongi o le ola. E o atu ai le ola e selmana i o se kuka ae manongi a, Malū Taeao a. E se le mana ia o mai o le manongi fa tava atu folinga o tangata. Me na te mana o i usa wau te ata mo fia ina hallelujah ia manongi se me vai.
ia manongi se mea e whai a. O fōlinga, ia attractive, ia le manuia ele ona ia whai so malosi, pe whai sau skaini. Ia mai lea nganga o lea tua mea uma e whatino ai, ma whaapolo kalame ai mea uma vi ia le li. Daniel, talofa tai, Daniel, talofa lava. Vi ia le li. Whaftai mo pespesenga, whaftai fo i tātou obi, whaftai fo i le li pese, avela na. Tāleni, hallelujah. Whaelo mai ei le toto i Yesu. Hallelujah. Mataulia pe tau te pese la toto i Yesu, pe tātou te pese le. I tongi ola ia Yesu pula ai ale manongi mea uma tātou te whai ole kukare lei. Malū Taeao ele nei vaenga. Ole Taeao ina ua afa le tula iwa. Ia fa Malū atu i pia watua i atu le Malū Taeao mo outou nei Taeao. Te lona u fa malosi lau tino i lau suafai. Lau koko raisa. I lau paipenu ma lau paifala. Ia po tatia. O i male whai i ia le li ngata fo leon ke pua mai si o tātou ainga mai sa moa le toi ina o ke pua lea toi ina lau pinati i ia le li asa Malū Taeao Faaleagaga ina ia le manuia o le atua so staimi e whaatino ai a okseva kule Malū Taeao. Ia o e vai mai wa ia yasto ina fa pena se mana ia sel me ai peanga fa pe kale wa ka uma ko ka fia ai ko ba ko maka ole au kuka ya ale pala a folinga au leanga ai se ai ma foi se chele mata. Hallelujah. A o tanga to ta o mata ma furu o mata ma sau o mata le mano le totol tama ma mo le pese mai ai ia le fai fi aulea ia lea fa mai fa marolos io le isu fa maoni. Hallelujah. Ia le li na fola mai le fenga inga tuai mea uma o le ba moi fasia le atua ona fa lava maloloa i tatou. Len fatino lua afe tausanga o mavai atu. Na fatino ai fulfillment of the word of God from the Old Testament. Fatino ele taimi o Yesu Keriso. Oka se leva na fola mai. Ai au mainga oka ai mailo na fataunu wina oe malingi ailo I mata matangi ele fatu mare ele. When we remember what He's done for us, never go back anymore. Ai Lord me na faia Yesu ia te oe ia te umai tatou. Tatou te le toi fo. Whaftai lau sunga na whaifi au. Sive vai ngā tusa ma pesenga mata ngōwhia o le nei Taeao. Ia le li. Malū Taeao Faaleagaga. Mea mo na whaiel nei aso. Mana tua pea o le mulumulunga. O le mana umia le ia mulumulu o tātou loto. Le whape mulumulu e se au o tātou wai aia. Tātou te mulumulu o le tasi, o le matua. Hallelujah, le whanau whape nao tātou mulumulu I mele lei ai atu tonu o le nu. Ai atu tonu o le malo. Ai halau e kalesia. O le mana onga ia tātou mulumulu au foe. Io tātou ngā lulu e whaatasi. Io tātou whaia me sirisiri. Hallelujah. Ina io tātou sapa itali manuia wa au mai ele atua. Tātou te whaatino ina hei le mea e whina ngalo I ailo tātou watua e au na tātou whaia. Ele leile atua.
ia le ali nei Taeao lele watango aua ete teu ma fale lele wa soloi wa fai matai lele wa fai le ali le mea fai le au na ia ona po a olona fina ngalo le ia tasi I tatou Io tatou fe mulu a ima io tatou wanga le tasi love each other fellow funny hallelujah woo ia le mana ia upor pese le tatou te iai le tūlanga o le mulumulunga o le mena whaia I le aso le nei ona po I le lua fe tau sanga o mawai ina ua whaatino I Yesu ai tilo ma le maofa le au so oh what do you mean what's that o ina o ia pe tenu e pe ona au mai elfe au le tau moli aua hallelujah e te teu ma fale Master, don't do that. You can't do that to me. No, I'm your servant. Hallelujah. I'm just a man. Hallelujah. Tango a Yesu ola la o to ala toso esa e petele ai se famon molele ai. Pero tangata o te lelo na lo fo o te le. Hallelujah. Ona mafaufonga fatama matua sele ai. Se famon mole sele. Peteru. A ule mulumulua o vai. Ele ai so tofi fatasima ule malo leto. O. Falo ngatu Peteru e tau ngale melea. Ele o se mulumulunga la fa au na ele o se fainga fa apera. E ese ale matautia ma le maualunga o le mea lea e anga e mai a ule mulumulua oe e le ai sau tofi fatasima Yesu ma lielo loto mulumulu mai o vai mulumulu maulima e mele sau ato ai malota uru stama yapa fafano a Stama yapa fano ai na le solo I ofi ai tono. A leo fa mai atu I ai malona ulu. A tu la elo na urua uma vai ai le mulmulua iso. Teu ma fale. Awe te fia le lei luma fai fiau. Awe te fia le lei luma o le fono le nu. Awe te fia le lei lo pule. Ai loa le lei oe lo pule. Ai loa le lei oe tangata. Hallelujah. Mai le oso a Peteru. Mai malanga ane a Peteru. Malū Taeao nei. Hallelujah. Awe teu mawhale. Turola ta pena tatou ti awe. Masi lei fai o kuki le fia ai. A fai tautou o lei. Vai toto mua o tona. Hallelujah. Ai vai mele ola uma ia pankeke ma folofola mai a uma so sisi la uma atu ma fua moa pe olea pe olato pe albato ngo faso solo a petele ango wa inu a. Hallelujah. Muli atu fafta il tato Malū Taeao ngalo atu uto so le fafta atu tato o pifta ile il tato vatono tu sai foi ole por kala meanga ilunga le ea male directing o tato mea uma fafta atu foi ana tongia e tu sai foi ole. Hallelujah. Ole mata upu male fe awol sa taulo na momoli mai le Taeao ia vi ia le li ai mafeinu le aingo le atua I fa manuanga ngata foi lea o lausunga le o tia Maria tia ia ile anga le leio le atua mo o ile anga le fa feilo I se mara onga me uma foi wa e fail nei Taeao a wale fa marosi sanga tulu ia le atua ia te uru atua fa fine le o amale tamao ainga.
Hallelujah, praise God. Faaleagaga awa ai mai se o lua loto ia lua loto te tele. Hallelujah. Ia ele faina le te tele o lua loto pe ale ini tala tangata fai atu ia te o lua. Tato loto te tele. Hallelujah, i whaamanuianga le atua ina ia whaatupu le manuia o le atua i totonu ia te i tato. Le Malū Taeao Faaleagaga. Hallelujah, whaalongolongo mai po ai lava stasi o whaalongolongo mai le atafa ma le itu o atu whaamanuianga le atua. Whatalawa roilo ainga mai Hawaii, Mari Rosa kuresa, tasi kuresa, ta alofa lava. Whamni atu le atua i ainga i Hawaii, ia i le anga le lei o le atua i 𝚘𝚘𝚑𝚡, ia misi fōli tātou walo atu le poa nā nei. Hallelujah, pe masana whai ngā lotu o le tōtele o ekalesia. Ia anga le atu i sunga mau au nā le atua, ia i whaamanuianga le atua aua le moli ina, ma le whaamalosi o le sāvali, whaamanatu pēa, pua ngā o keriso e a matatu. Hallelujah, i le vaveao ana nei, po le itu la fo'i o le poa ana nei, ia ma le taimi o le hawhiawhi, ia le ali. Au le mulumulua o le aiso tofi fatasi ma u whalongo petelu e tau ngā mea. Au le sa whaali ne i eilona whai matai ma lana tautua matavela ma lana tautua no fatua vai, lana tautua toto, lana tautua upu ai ko ai ngā kaukua o in wha. A tira na wha malosi e lana tautua upu na whai a Iesu. Aua e te ioe. Sei whaelo atu ai o lana tautala o ana mea umai whai ai. Tautua tanga o le malosi a tato o le vai le iluma o le atua. Hallelujah, le poto ina o le balea le iluma o le atua. I ia le li. Praise God. E wate i mai peteru ina ufatu Yesu e le iso tofi piau. Por kalame le Taeao le Malū Taeao e aunga. Hallelujah, i le winga o le Malū Taeao te whai Malū Taeao. Aua e te teu ma fale. Hallelujah, i luma o lou matai po luma o pule po. Ai lava sos tangata e teu ma fale. E te savali mai wa uloa oe. Ameni. Au ina e savali luma o tangata Faaleagaga e te savali atua ilo le lei a oe. I ia le ali. O mulu peteru. Whape nā le aunga o le whape moe. Ia o tātou whaia le ala e tasi le wa amata Iesu. O le mulu onga. Ina ia le manuia o le atua. Ina ia whamanuia mai le atua i mea uma tātou te iai. Wai fos tangata malosi e te luafta iai. O le mana onga ia e mulumulua. E mulumulua. Le ale malosi. Ai a te oe le manu malo le mulumulunga, mulumulu au foe o lou leo e whaamanuia ai tangata. E lepe o le tōtele o tangata ia wanga i mailunga o penga te whailangi o lātou leo. Wā atili whainga tā haile ma tā upu. O lātou leo. O leo teu oka le meo le leo teu ma whale le iai nei. Hallelujah. Telo le tangata ele whaia se tala le parwhapea tangata le whai le pale mia. Hallelujah, awal hama nei tūlai gea awani whapea tangata lawa na matua so na leo. O le leo na leo, o le leo teu ma whale. Vai mai whapea o e tala noa atu ai leiloa. Na o lo teu o lo walwatunga se whai loa atu ala i loa le leia tangata. Ana ele tautala mai a ele loa o e malewinga o porokalame te whaia. So tele o i lātou whasalalau lunga o wālesi whasalalau. O le whainga na o lātou tala. Lātou te tautala ai. Hallelujah. A o a fio le tātou pāle mia. Praise God. Tautala i le manuia. Tautala i le leo le atua. Aua e te musu e tau se mea sili ma se mea moni. Ai aua e te tau mwhai e whasioti i le stangata. Hallelujah.
Iau tala mau upu mau manatu e te whaia. Ai te alua i le palemia pe ia mai. A mai nei lunga le. Tau. E si i lunga tātou palemia, si i lunga tātou palemia, si i lau tatalo. Awane e loa mai lau mea nai whai palemia. Awani e alua tusi i lo i lunga i lo i whea se i loa mai o e awa. Nofo i le mea lilo. Nofo i le mea lilo awa e te teu luma whale. Whaile nei whamanatuina. Hallelujah. Tātou whamanatuina o le maliu toe tua Iesu Keriso marana malanga whaatopu. Nā ngai mai a tatala le asini. A whaior nai no tia o i le winga na o le tau whaleanga. Mai manatu i abe la ui lunga o le tātou tama. O le tama o le atunu, o le tama o i tātou i la le atunu. A o lo tu mailo tātou tama o i le langi. E mafuai o na tātou whasoa i le mea lelei. Aua e te teu luma whale e te ui ala se. E whatati ai se avenga i lunga ao tausi le mano. El palemia ma le kapeneta. Iai leanga lelei o le atua le whainga malo. Iai leanga lelei o le atua isi o tātou tama. Hallelujah. Iai le whamanuianga le atua. Iai ti ngā iai whainga Taeao o mai. Hallelujah. Lau sunga le palemia ma le kapeneta o le mafuanga na o le lau atu whainga tā poponga aisea. Lau wai a te oele tō wha ele o sto wha wha tangata. Ele o se whautanga wha le nuuma. Aia, ole tō wha le atua le whai mai ka lepo. Yosua, tu mai i a tea ule maunga le nā. Tu mai i a tea wafi tā o a whainga tā wa la ua tu ilunga i a te oe. Tu mai i a tea ule maunga le nā. Ola utofi le nā. A whaina i a tea ule atua. Na o sau e asi le nuu nei. Hallelujah. I ia le ali. Leo wa o toi foi mai wa valus ulima o tausanga. Lo tu maulo malo se o te alu iluma mo sau i tua a whaia i a tea ule atua. Te mawhaia mea uma le wha malosi mai o Keriso i a tea. Manu ia le au tato wala atu ili nei Paul Kalame o le whamanatuina o le maliu toe tu o Keriso a toa mana nei vai aso pa ia mole atu ai momo onga masafia finga o tato Paul Kalame. Hallelujah, mana tato ofisa tu tutonu o le tato ofisa whasala o le Global Kingdom i New Zealand nei i o ta huhu i le lusu Malū Station Road. Matua ia lo whaanga ma sa finga. Hallelujah. Ole nei e seta mo lau sunga ile taita i o le malo. Le la auli le mali toa. Vi ia le iai anga le lei o le atua. Iai le toa. Iai le ono sai pa ia o le atua. Hallelujah. Au mai le mamalu o le atua. E ofu ai le atali i o le atua au taita il malo. Uli masao mea uma i le whatasi mai o le nganga. Leo le sunga le whatonu, hallelujah. Ia malinei au nanga le Global Kingdom. Hallelujah. Whai mai ka lepo ia Yosua tu mai ia tea ule maungalna. Tu mai ia tea ule maungalna. Ia mamao lau sila. Whau unga le atua ia ilunga ia te oe. Ia vi ia le atua. Hallelujah. Whi awal nei Taeao moli mo le tātou watunu. Mo moli mo le Kerusiano, mo moli mo so se tasi i whalongono. Aua e te teu luma whale Peteru. E sena oso e whai mai. Aua e te munumulu o vai munumuli ane. Ma ai atu loa po lea. Na le teu luma whale aia. Au mai le tofina. Au mai mulu mai ala mana onga ne ile aiso na tofi. Ne ile aiso na tofi. Ole mafu angana al mulu. Ole Paul Kalame a Peteru. Teu luma whale. Hallelujah. Ai muli ane. Ua manino ale mata ole vaili men fai Peteru. Hallelujah.
I stangata teu mea ai lu mo fifi au ni fa peto fia to io ti akono por a o to fia to io ala elo le ele tele mea tau fo el tangata teu ma fale lu mo fifi au fa ia fa ila utusi fa ia mo teu tupe wa kele kofi o le lo fa ia mo taita yo le fa ili fa ia taita ia o ngasa o teu ma fale falongo ia peteru au na so se mea te whai tau langai I le atua I lo malosi atoa I lo nganga atoa mau manatu atoa I elo fatu I le atua I lo loto atoa vi ileli tato wasa vali mai me ua tula I mai tonu o umale taringa sua Hallelujah, ile utato iloa na yei falata pe ana u fate ato sola le hamio le anga e tuli loa. Leva na hamio le anga mai yuta. Leva na mana o yuta, leva na faonga yuta tupele e kalesia. Tupele ale vaenga fa upufai tupele vaenga le e o mai umana na yuta lang fortangata yei me fa pe mata pepea. I ele Praise God. Mana ia Yesu matou te oloa. Ia matou te oloa matou e kalesia o tina. Hallelujah. La se mea la e fie fale mai ata to tupele I at e tau mai ala ulme. Tatu e o a mail tatu o a melu faso mai ta mai tele tupele atua fa lo tala tangata. Tama e tele tupe ale atua. Oka. Wana me fai, wana fatinonga o mea uma a sole. E ma ona lota loto. E ma ona lota loto ili taba aili tina ia. E mea la te whanga I o inga o mea la te whaya atu ea o a maile. O a mailua. Lua tu stupa be ai. Tele tupe le atua awe te popole vi ia le li praise God hallelujah esel mana ia arto file na ia yuta ia le utato baba ia so se meva ia yuta mana o yuta e sefe tupe na o me tau no faonga mana o sefe aya e sefe ane ala yalu ia te ia ala yalu lona manaba ala yalu ia na polo kalame fa lilo Hallelujah. Owane sola le amio le anga ai tuli lo. Hallelujah tato wo mau no tau Yesu la au. Ala tau mai YouTube ke lo posesi afa pose sasalapa. Ia pose ngakaela kau ia YouTube. Welo hale me ai elango ilo le ia tua. Tangata leanga le amira leanga waru tau le wa aisea e sola le amio leanga ai tuli lola e fai ai oelo unga e fai ai oelo tau no unga wale ole langi male ola e fava au e alu o iseoli hallelujah awole atua lele ua pisi mai le ainga Hallelujah lisi me te fia ba aia I le onga tangata ia na ofu mai Yesu o taimina oi tangata e ta pena me faia I me ai o le ale me ta wane ia tau tangata la ame le vai o mea I lo nau whalongo le upo le atua tele tangata la ame le vai o mea I le ulu Hallelujah aya na lato I loa le whetaula I ngā ala le tangata monia muli ai tele tangata lai ave vai o mea I leu ai esele manuia o le atua leo longa le upo le atua na oi tangata pe o le upo le atua na oi tatala ai le asini hallelujah pe o le upu na alu ai Elia e alu le fine sare fata o le upo le atua na soifua maola ai le au profeta falango ia I tabita le feta lai atua le atua mea uma sai ai I latou o e na tau le leia o e na tau ami o tonuina hallelujah le tuspa ia
Haleluia, ona ole mana, ole afionga le atua na oai, le upu fetalaia le atua. Haleluia, ese ale upu na ave ya yona, ya ba el tali ya yona, ale manaya na salamo yona. Salamo yona bala au o mai tongi ya ulalo le ba. O mai tongi ya ule vasa. Me na fa ale wa salamo yona. I le atua. Tato Malū Taeao ile nei Taeao, praise God. O wa tato te ulu mafale. Ale tato wo mai le e solo le amio le anga e tulilo e peo. O le tama le o yuta a. Ni ia le li le wola o baenga ia e teu le afea o pito lunga. Ona o le afionga i Yesu Keriso. Mana ia laso o mai oi taimi o popo nga ma taimi o mafatianga. Hallelujah. Mazao pe sumale valu o tusia. Ayoane. Wo fetala ya tu ya upu ona maliwa tu ile o Yesu ma ona so ile tasitu. Ole alia o keta rono. Wa ia ile fanua wala to wo ia I maono so o le fanua leo ia o le fanua o 𝚗𝚑𝚎 au le ngole o te mana o fia fata u ile Taeao nei ile tato Malū Taeao. Hallelujah, o le fanua e taua o 𝚗𝚑𝚎 Hallelujah. Le luar Samuel mo ta po sfuma le lima foi pelo sumartolo luar Samuel. Lea ua se ifa fo mai le fai tawino le luar Samuel mo ta po suma lima fai upue e luar sumar tolu wa fetangisi le no uma wa leo tetele wa wane le no uma lava wa sopo ya tu foi ele tupu le alia o 𝚗𝚎 male no uma na wane ila tou ile ala ile bao o le atale o le savalinga Yesu Keriso. Maftianga o le au na le atua o Tāvita. O le ata lea au mai ai le malanga a Tāvita e sola ese mai lona atali o Abisaloma. Le ai seise o le nu o iutaia ele I au ese. Se I vanga na tangata Israelu e ese mai tangata iutaia. Lele ua lato ua atu fatasi ma Tāvita. Talo fole me waloto I ilo lato matai la leanga ia tu fatasi ma I lato. O le alia lea e whapel tala I le ba o le maunga o olive. E tawhea I le alia lea. Hallelujah, praise God. Male malu a le alia ia male malu o le atua. Le aile o 𝚗𝚎 ia e tawhea nei lalo o Yoritana ia nga iato e le bala o Yerusalema faisina mamao e se laititi a o ina sa vali ai Tāvita malona loto mafutia peina sa vali ai e tau mai ai le ata o le alia lea o le vai lea e pai mai ia Tāvita o le ata o le nganga pa ia wha mafana whana ai le au na le atua ia le manuia o le atu o le ala le o 𝚗𝚎. Hallelujah, leo tato o mai whenga inga fou. Hallelujah, tusinga le whaevangelia o Ioane. Leo whaali mai e Ioane. Hallelujah, o whetala atu ia upu. Ona maliu atu leo Yesu maona so I le tasi tu o le alia o 𝚗𝚎. O iai le whanua la tau te o iai maona so. O le afiafi le sava na nei le afiafi bava tustosa. Lea e sava bali a Yesu I le alia o 𝚗𝚎. Hallelujah. O le ale mana onga ia tafe mai le vai. Ia iai le whaamanuanga le lau savali mai tutonu o le vai Yesu.
O lo iai I lona loto, lona alofa, mo lona au apostolo. Mo I latou umana talia le afionga le atua pei o lana tatalo. Leile mata upa suma le fitu. Wa utu ina atu ia te oe. I latou umana e au mai ia te o te le tatalo mo le lalolangi. Ai o te tatalo mo I latou. Ina ia au whaamurianga. Hallelujah. I ia le ali. Taulai lau tatalo, taulai lau talo mo le kalesia whamanuia le kalesia I al barolosi. Mawatu whangota ni sia nganga stele mo le ali. Uito e talo solo fua so talo atu ilea malema. Ai tatalo mo le kalesia. Hallelujah. Ina ia whamalosia le kalesia. Hallelujah. Awale fina ngalo pa ia o le tua ele ngata ileo fitai fati. Fati mai lea tai me pei o ngalu fati a uma a olo o iai se malo se anga I le kalesia. Lele wa sabali atu. Lele wa sabali atu Yesu. Ele o tu ua ele auso o eui na ele o iai se malo se anga I le auso. A lele tau muli muli atu ai pele au apostolo. O ila tau na o ina le whapeane ai tangata iutai o tangata bale lea. Matangata lea o auina a lele walato vai o fengana vai matau tatala mai ia fionga le to woni e popole pele ai se me ia te oe pete le ilose al ai lo fai tau tuspa ia so stai mi te lo fewa I mai Yesu o e tangata poto o e tangata poto I lalolangi nei so se taimi e te lua mafuta I mai Yesu ele ai se isi na te whaitaua le oa ma le tamao a inga Faaleagaga lai no fo ia te oe. O le mamalu fo ia te mamalu ai, o le mamalu o le atua. Praise God. I ia le ali, e matautia le atua. Ia la e le atua le vi inga ia pale le atua, le vi inga le usaba le atua. Ke tarono. O le alia, hallelujah, e momoli mai ai suinga I tangata. O le ata o le anganga pa ia o lo tafe mai e pei o le ioritana. Hallelujah, tafe mai o le vai, o whamalo sia. Hallelujah, le loto o mbafatia ma le loto o fita pe an tato ilo o keriso o le atua. Aya, le anga o le olo I le tino. Na ia la ngona mafatianga o le tino. Na ia la ngona ti ngā o le tino ai na ia whape atu I lona tamatama a whai e mawhai. Aua nei whai a ro loto. Ai whai lau whina ngalo. Ia le atua tato ia I le Malū Taeao Faaleagaga nei Taeao. Aua lo ta pena atu. Hallelujah. Aua tato wau le atu. O le pōna nei tele nisi o polo kalame whai ele pōna nei I e kalesia taitas. Tele kalesia la toto. Hallelujah. Angalei atu fo ile atu al tapena atu. Hallelujah. Ma o whalofa atu fo ile tato o polo kalame ele ngata ilea. Sunga le whatonu ma le ofisa. Hallelujah. I tonu o le global kingdom mo le whainga malanga. Ale kalesia alofa tu noa tu pulanga talabou. Hallelujah, ma au whainga aluenga o no ato malanga whaatasi atu I tutuila. Hallelujah, wale seminar I a ponisio polo kalame o le whamana tuina o le maliuto e tua Yesu keriso I le nei tausanga mo le atua ilo whaanga o le tato ofisa nei. Hallelujah, ia mo le au malanga I whaife au sunga le apostolo. Hallelujah, le sunga le toi ina ma whaife au o le tatou e kalesia o le tatou whapotonga I upoluanga I atu I tutuila I le afiafi ana nei ia sau watu le ala I le mana o le toto le tamai mamoe. Ia I le Malū o le sami I le fetala I atu o le atua. Ia longo le leileanga I atu ave ese ni matangi tama o fou mai. Ia fetuina ma ave ese le mana o suafa o Yesu keriso. Hallelujah, matangi angi vale fo I le soifuanga nei. Ia matuas fetuina ma sai I le mana o suafa o Yesu keriso.
Malū lo wanga le maluti ai tu pulanga talavo. Hallelujah, maua se fe au taua o fo I maseoso I tutuila Amerika Samoa. Hallelujah, o se me ai Faaleagaga po se Malū Taeao. Hallelujah, e momoli atu I tutuila Amerika Samoa I lai tu o le ngaluenga. Talia fia fo I le fasoa mai Amerika Samoa e fo I manuia mai e le whainga malanga. Ia manuia le whainga malanga li ima o whailaunga o whaife au le ngā tai leo le au whainga luenga ma tai ese o au talavou. Ia ngalele iatu le atua mō la o tou tapenanga mo Amerika Samoa. Hallelujah, praise God. Wonderful, praise God. Talopa pualauni talopa leuso via leli angarele iatu le atua o angai mai nei tuaso. Ya via leli ia o tato iai, praise God. Lele wanga iatu, hallelujah. Ye wanga iatu ilunga le maungao, Getsemane. Ye wanga iatu e whaia lato pesenga o lisi me mana ia lea. E oi fita, e oi whaingata. Savalia le vai o ke tarono le vai, savalia I tāvita marona nuu ina ua. Fo ua le malo tāvita ilona atari. Ao lale savali fa mai tala mo to atinga lo to tavita fa mai tala I o lai fai atu ala to pesenga. Praise God. Hallelujah. Ia le tu. Ia angana le mai le tu mo oelo ainga teu lu ma fale. E mena fai al jamalo ai to fele a. Mena fai al jamalo ai to fele mo ta vita. Mo matua mimita ai to fele I tala tangata ma upo tangata. So le pe ua feta lai le atua ali. O le taunu unga na o teu mafale. Na tau fo I le la au pe o le ata le na whaie aito whele le na whaelo a iuta. Hallelujah, mea uma tātou te whaia tātou tau whaia li tūlanga o lo tātou teu I luma o le whale. Hallelujah, e leo se mea lele. Mea pe tātou I lua pe o le teimi o mai ei maro o teu o tātou whale ai aho I o koe ngasu a koa kako whale a. Lava I atu tātou mai lea teu, a mai a teu, ka vai aku kau whikuri aku ia ka mai whawhinge au mai a. Ai saule, ai ao o ane loa ina uma malo, ia uanga I atu ai lea toe. Ai lea teu whaalei. Na o luma lai o mai ei tangata. Hao tua, so lele la pisi, la le sua ai pua a. Ia leli. Ia ile anga lelei o le atua, ia ile pa, ia le atua le nei Taeao. Lau polo kalame le Malū Taeao molo wainga ili nei tua. Ine ia wha malo sia ai oea o tātou savali atu. Au wale wha manatuina o Taeao e wha manatuina ai. O le pōna nei e wha manatuina ai ia le wha masinonga o Iesu. Hallelujah. Wha masino ai Iesu. Anga I atu I lona maliu matanu mia. Le aso sa tātou tue tilo ai. I sesi suinga fo. Hallelujah. Oli le au kerisiano. Oli le au paia. Tātou oli fatasi. Ona ua. Hallelujah. Ona o tātou wa aia mea sisini. Ua whaia e Iesu keriso. Molana whanau. O lona soifua ato atoa. Na ofo ina ato awa oe awa ule tangata angasala. Ia whamanuia mai le atua le nei Taeao anga le atu le atua I lau. Hallelujah. Olo whasol nei Taeao fuanga nei aso. Uli masao I whamanuianga le atua. Mo le atu le nganga whaftai. Hallelujah. I lo utaimi o I fo istasi o whatasi mai tatou.
mai se si tu fine fo yanga le yanga lo manu yelo fai valo filima po e fai ngaluenga ia po wa malolo vi ia le tu alo fatu mo o ele tu fine alo fatu e Palmerston North ia malato fuanga o fai amole nei tu aso ona o Yesu 𝚜𝚑𝚙𝚎𝚘𝚑 la upu anu male afi anu male mana vi ia lo suafa. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. It's a Billy Billy.